Galati a ngan a ngan pakhat a hme pakhat in pahra tiang. Galati peng Khrihfabu hna, Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si dingah hin minung nih fialmi le thinlung nih tlaihmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a kan kawhmi kan si. Hika i a ummi kan unau vialte hna le hin nan kut kan tlaih hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Atu chan, chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen. Ka khuaruah nan har ko. Luklak ah Khrih velngeihnak in an autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang timi hi a um lo. Asinain hitin ka chimnak cu nan lung an tuaitamtu hna le Khrih thawngṭha kha thlen aa zuammi an um caah a si. Kanmah nih vancungmi an si zongah kan in chimmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha an chimtu hna cu hell ah tla ko seh. Hmasa zongah kan rak chim cang i atu zongah kan chim ṭhan. Nan rak cohlan cangmi thawngṭha he aa dangmi thawngṭha a chimtu hna paoh cu hell ah tla ko hna seh. Hiti kan chim tikah hin minung lungtlinnak kawl ning law cu cu kan lo maw? Cucu kan kawhmi a si lo. Pathian lungtlinnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi nih thawngṭhatnak kha hmuh kaa zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal cu kan si hnga lo. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak in pek piak seh.